TV. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, wĩkwatyo nĩ kana wamũkie nesa, na etha nĩndĩ wamũka oyu na watonyelela mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nĩnĩkwatya wamũka nesa. Kĩlungu kya Amũka twambĩĩe tene saa 12:30, twamina maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ. Na yu nĩngwathie kana twĩ na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, vaa twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kĩeleelo nĩ kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee mũno, maũndũ meũkonya ũthũkũmi wa mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ sya kaunti. Kyumwa kĩvĩtu tũnaĩ Kĩtui, ũmũnthĩ twĩ kauntinĩ ya Masakũ, na twĩ na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA mũsakũe wodinĩ ya Kalakala Ĩkatinĩ kwa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Stephen Nzue Mwanthi. Nĩwe tũũneenany'a nake ĩũlũ wa maũndũ meũkonya ũthũkũmi kauntinĩ ya Masakũ. Naku nenda kũũthokya tũneenany'e, ũkũlye ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa maũndũ meũkonya ũthũkũmi silikalĩnĩ sitũ sya kaunti. Ti Masakũ yoka, Kĩtui, Makueni na kaunti ĩla ũĩ, ũthũkũmi ũendee ata? No ũkandavya ũndũ maũndũ ma ũthũkũmi maendee kavinda kano, mwaka wa ũthũkũmi wa silikalĩ wa 2025, 2026 ũkĩte kũvika mũthya, mũthyanĩ wa mwei ũũ wa thanthatũ. Nĩ maũndũ meva mathũkũmĩtwe mũno nĩ silikalĩ sitũ sya kaunti? Ndavye kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube. Ũneenany'a ũũ no ũkwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla YouTube na Facebook. Tũlike vo, nĩkenda wĩsĩthĩa twaneenany'a. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ Mheshimiwa, karibu mũno kũũ Mũtongoi TV kwa savalĩ ũngĩ. Asante. Nĩkwate watũa nesa mĩthenya ĩsu mbingĩ tũteele kwĩthĩa na kĩseveni. Nĩ asante Erastus, nĩtwĩte nesa. Nĩnĩsĩ nĩnambie ũlikalika. Lakini ona nalikalika nĩthaa andũnĩ makwa kũya Kalakala. Nĩwĩsĩ kĩmwe kya mandate maitũ nĩ kũ make sure kana mawĩa ala mawĩthũkũme mathũkũme mawĩa, nĩmathũkũmĩka nesa. Kũu nĩnĩendaa kũ na wĩsĩ Kalakala no kũasa we kũka kũu. Ai, no kũasa. Lakini ndwavika. Ti ũndũ ũseo, ndiũtũnga mũvea nũndũ wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, na ĩndĩ ndyambĩĩsya ngyenda nĩkethye andũ maitũ onthe kũla mavikaa, ma mbaĩ ya Mũkamba, ala ma Masakũ, Masinga, na mũno mũno ma Kalakala kũya, ala ma Nzakũa, nĩkwatya nĩmwaamũka nesa. Na ĩndĩ ti vaa Mũtongoi nĩ kenda tĩmũtavye kĩla kĩendee kana ũndũ kũilye Masakũ kwitũ. Thank you. Na ĩndĩ yu mũsyaĩĩsya nĩwamanya twĩ na DS na twĩtha twĩneenea maũndũ maingĩ. Ĩndĩ tũtanambĩĩa, nĩenda twambe kwambĩĩa na ũneeni wĩ vano wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineena na aikaya mũno ĩũlũ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, mbunge ĩla Mheshimiwa wa Kalakala Stephen Nzue Mwanthi wĩkalaa, na nĩwe mũnini wa spika nthĩnĩ wa mbunge ĩsu. Nĩenda twĩthukĩĩsye ũneeni ũsu nĩ kenda DS atũsũngĩe, atũtavye ũndũ ngavana ũkũkaya nĩkĩ mo ta assembly matekwĩw'a kĩĩo kya ngavana na mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Director Kasanga, tũnenge ũneeni ũsu. Kethwa ve vandũ nĩthĩnie nĩ assembly ĩno. Ĩwe, kwanza vaa Masakũ. Ĩwe, vaa Masakũ, MCAs onthe ala mwasakũie, asu no kĩla ũmwe ũla wamũka, Wavinya, Wavinya, Wavinya. They do not have your interests at heart. Na most asu me nthĩnĩ wa House Business Committee, maitalwa mũonza, talai asu menyu nthĩnĩ. Na ĩmo meũlea, aĩ, nũndũ ĩmesĩ makĩete assembly, ninyie nĩ na majority, makĩete assembly kĩvĩta kwakya. Kwoou mathi ũvingĩa vaya ve kyaũ, ve speaker, nĩ kenda mamũnũve. Let me tell you, andũ aa nĩmakĩe Ngai. You must fear God. Ũtwaa kũũ ĩũlũ wa nthĩ. O na ũyĩnzĩa mũndũ yĩima, ndũkenze ĩliku mũno. Nũndũ ũnĩ nũtonya eka ata? Maina kyaũ? Maina tei. Mbesa isu syaĩle kũka, inyw'ĩ mũkeka ata? Mũkanengwa. Inyw'ĩ vava ve mũndũ ũte na mbesa? Kĩkundi kĩkanengwa 50,000 ĩ, kĩkundi kĩu na kĩambĩsya table banking ĩ, nĩkyasonga kana kĩinasonga? Yu maimbĩa ĩ, nĩnĩmanenge, na manatalaa makwa nthĩnĩ, na makwa nthĩnĩ nĩsĩ mayĩtĩkĩla. Maimbĩa nĩnĩmanenge 300,000 ĩ. Kĩla MCA 300,000 kũna kwa 60. Isu nĩ kyaũ? 18 million. Mbesa isu nĩnenga mũndũ ũmwe ĩkĩevunĩ yake, aisua no ndemwĩkĩa mbeti. Mwĩĩtu wa Ndeti walea. DS, nĩnyamaisya gavana kyaũ? Assembly ya Masakũ. Eka nasye nĩvethĩĩtwe na, ndyĩsĩ nĩsyĩta ngusanĩsyo kana nĩsyĩta ata. Lakini o kwĩthĩa na ĩla yĩtawa supremacy battle. Kũthimana vinya. Ĩĩ, kũthimana vinya. Kũla kũmwe ndonya kwasya nĩ unnecessary. Nũndũ, nasyo kĩndũ ta kĩu ũkwĩta, gavana ũkwĩta Wĩkwatyo Fund. Yes. Nĩ kĩndũ kĩthiũũkĩte katika corridors sya mbunge ya Masakũ myaka ĩtatũ yu. Three good years. Kĩtesa ũvĩtũkĩthw'a. Ĩĩ, kĩkokaa kĩkewa thi mũkaete kĩĩ, ndikakĩa kĩkanda kaetwe, ndaimwete kĩngĩ, kĩkathi kaetwe. Ya mwiso kwatw'ĩkie paetwe regulations nthĩnĩ wa AI Act. Na nĩwĩsĩ regulations katika nthĩnĩ wa ũseũvya mĩao. Ndyĩsĩ kyu kyaumie va. Nthĩnĩ wa ũseũvya mĩao, wambaa ũseũvya act. Act nĩyo inya wa mwĩao. Nũndũ mena katiba. Nũndũ mena ta kwasya ĩ Kenya tũsenzya katiba. Na yu tũisenzya katiba, twĩambĩĩsya kwa tũseũvye regulations ila sikatetheesya kwa kũimplement katiba. It can't work like that. No ũndũ mena kĩveti ũndũ ũtonya kwĩthwa wenda mwana. Ĩsu yu ũkenda mwana, wamba kũtwaana. Ĩĩ. Kenda watwaana yu kwasyoka ũsyaa. Ĩĩ. Lakini ũtonya kwamũka ũkasya, nĩenda mwana na kĩveti. Yaani, nĩenda kĩveti na mwana savalĩ ũmwe. No lazima ũketha ĩvinda ya mbotwa. Ĩĩ. So in this case, act, ĩla nĩyo ĩ Wĩkwatyo Fund, nĩyo act, nĩyo mother, yaĩlĩte yũkũka ĩkavĩtũka. Na nũndũ saa ingĩ nĩvĩtũkaa with or without amendments. Kwĩanana na mwĩao ũndũ waĩtye. Ti awa no tũvĩtũkye mwĩao wĩna amendment kana ũilyĩ ũndũ ũkie ũilyĩ. Kwoou twaĩlĩte kwamba kũvĩtũkya. Kĩla twavĩtũkya act, tĩkasyoka kwasya ĩndĩ tĩetewe regulations ila siũtetheesya mwĩao ũũ kũthũkũma. Yes. But yu in this case, nĩw'a tewa, kwatw'ĩka paetwe mwĩao na regulations siũka savalĩ ũmwe, yu ĩthĩa no wĩkũlye, so what happens if we amend this act? Nũndũ ta mbunge, no tũke tũkasye tũ amend kũndũ kũmwe, na really taetewe regulations. Kwĩka mawalyũku yu. Ĩĩ, kwĩka mawalyũku. Ĩla ĩmini syoke ingĩ o syo syonthe. Lakini keka twambie ũvĩtũkya act, tamina ũvĩtũkya act, ĩndĩ tũyĩta regulations. Okay. Ũ mwĩao wĩthaa wĩlĩ, lakini ũu no, ona ũu w'onthe wava nĩweethĩiwe. Regulations syaetiwe mbunge. But vai mũndũ ũneeneaa Wĩkwatyo Fund. Ĩ story nĩyavindisye, nĩyathele. Na twĩna mĩao vakuvĩ, twĩna mĩao thanthatũ yu. Vaa Masakũ mbunge. Mũmbĩanĩsye. Ĩĩ, yũkaa, ĩla yũkaa, ĩmwe nĩya expire, ĩkoke kekale, kekale, kekala. Ĩkesa, nũndũ twamina kĩla session, session ĩmwe ya mbunge nĩ mwaka ũmwe. Ĩĩ. Kwoou session nĩ mwaka ũmwe. Kwĩ nĩ kũmini syũkaa ika expire within one year, nthĩnĩ wa mwaka ũsu ũmwe ika expire. Pakoka ĩngĩ, ĩkoka ika expire. Na thĩna nĩ kyaũ? Yu, o yu twĩna thanthatũ Wĩkwatyo Fund. Yĩ ĩmwe, ĩla ndesĩ ona yu ndĩsĩ ĩkaneena nĩ wendi. Na issue nĩ, wĩthĩa, Ĩndĩ, kidogo, DS, wĩasya ndwĩsĩ ĩkaneena nĩ wendi, na wĩ mũnini wa speaker mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Eka nasye ndĩsĩ nũndũ nĩwĩsĩ namo nĩvembĩthiwe kĩndũ kĩtekũeleka. Ĩ mbunge, wethĩa ona consultations syĩ na thĩna. Na yu nĩwĩsĩ ũtiaa mwasya kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ nĩkyo kĩkũka. Na mwĩkolika katika house business, wĩthĩa kĩndũ kyu kĩtevo. Kwoou kyetha kĩtevo completely. Speaker ena mandate ma kwasya kĩĩ nĩ kĩkwa, kĩĩ kĩkekwe. Kĩĩ nĩ kĩkũka, nĩ kĩũkwa ballot wa, kana kĩĩ kĩũkwa ballot. Kwoou, yalea ũvika katika mesa ya House Business Committee, ĩla kĩndũ kyu nĩ kyakwa. Na yu kyakwa nĩtĩthĩĩtwe na kesi sya mũthemba ũsu. Kya kĩndũ kethĩa kĩnavika katika House Business kĩ ballot kenda kĩ mbunge. Na Wĩkwatyo Fund yĩ ĩmwe. Kwoou mbika ũmũnthĩ tũitonoweta yu, ndisowetanga kwĩa Wĩkwatyo Fund kana nĩkoka kana ndĩkoka. Na bado yavika, twavika December ĩtokĩte ĩkethĩa ĩmini bado nĩ ya expire ĩngĩ, ĩkaetwe ĩngĩ afresh. Ta ĩla ĩngĩ ũkwasya expired. Ĩĩ, nũndũ ve ingĩ itano sya expired, including ĩyo Wĩkwatyo Fund, ĩkĩtaa ũsyoka kũetwe ĩngĩ. Nũndũ mwĩao wa mwaka wathela no mpaka makaenda kũete ĩngĩ. Yu nĩyetetwe Wĩkwatyo Fund, nĩyetetwe. Na kĩtina kĩnene kya kĩsiĩi nĩ kyaũ nthĩnĩ wa kũvĩtũkĩthya kwa mĩtalatala ĩno? Kĩtumi nditonya kũtavya nyie nũndũ nakwa ndikĩsĩ nĩsĩ wĩa wakwa nĩ legislation, ĩsu nĩ part ya vala naĩle kwĩtha ngĩtethya. Na ethĩwa mwĩao nĩ wĩa witũ ta ayumbe. Either kũvĩtũkya ũndũ ũilyĩ, kana kũvĩtũkya wĩna mawalyũku. Wĩna mawalyũku, wĩna mawalyũku. Yes. Yu ketha ve mũndũ feel ya ti mũseo, Aĩlĩte kwĩtha aisye tenda tũsenzye vaa na vaa na vaa. Na nyie nĩnĩsĩ, nũndũ nĩkalaa komitiinĩ ĩla yĩkalaa, nĩnĩsĩ nĩtĩtaa mawaziri. Tikoka tĩkamea vandũ, kaa senzi ũũ twona ũte sawa. Ũkethĩa wasenzw'a katika committee level. Lakini wasenzw'a, ĩtina wa kũeka alĩ ndwosiwe na ndwĩ mbunge tũtesĩ kokendi. Nditonya kũtavya kĩtumi nĩ kyaũ, nũndũ ta mũndũ thayũnĩ wakwa. Nĩngenda mwĩao ũsu ũkoka, nĩ kenda andũ maitũ makanewa mbesa. Nĩ kenda andũ maitũ makatonya kũempowerwa. Nũndũ talea kwĩka ũu nĩtwona nthĩ ũndũ ĩkalile, economy ũndũ ĩthũkie. Talea kwĩka ũu tĩendeea na kũnũva na kũũmĩsya andũ maitũ vate kĩtumi. Ĩĩ, nũndũ ethukĩĩsya ngavana vau aimina nũkwasya kana mbesa ta isu nĩsyaĩle ũtethya amwaitũ ikundinĩ. Nũkwallege nginya kana vena MCAs amwe manendaa mbesa nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩmakũna mawĩa ta. Easya kava mbesa ũnengane mbesa isu kwa mũndũ ũmwe, mbesa isu nĩ sya ene nthĩ. Nĩwĩsĩ kĩtumi kĩmwe nĩsyaĩtye weethukĩĩsye ũkũmĩ o ku koridonĩ kũtw'ĩka ĩ, mbesa ii tanenga gavana mbesa ii sya ikundi, nũkũkomana na amwaitũ aingĩ. Na aimanenga mbesa, mama kĩsĩtwe kĩ siasa. Oh, sya 2027. Ĩĩ, sya 2027. Kwoou syavĩtũkw'a, athi ũnengane mbesa isu, amwaitũ nũkũmesya following nene. Nguma. Ĩĩ, nũkũmesya nguma mbingĩ, na 2027 aketha akambithĩa ala angĩ mekũngama. Nũndũ nasisye mbunge nĩyameisye candidates sya gavana. Ũkethĩa ĩ, ve andũ ana makuĩte gavana Waita, ve andũ ana makuĩte Makaũ, na yu nũndũ nĩmenda ũmatetheesya, o Wavinya ĩthĩna namesya popularity, nanetha na vinya mwingĩ. Mataasya yu kava twĩkale, mwĩao twĩkale, wĩkale ũte mũvĩtũkye. Wĩthĩe ndanathi ũkomana na ene nthĩ kwa vakuvĩ. Kwoou ndikwelewa, mheshimiwa, nĩ kana mbunge ya kaunti ya Masaku nĩlikĩtw'e nĩ siasa from external. Yu, apart from inyuĩ MCAs ala mwĩ mbungeni, ve na mavinya angĩ meuma nza ma siasa ala mekũ affect ũthũkũmi wenyu ta mbunge? Nũsĩ Erastus kwa w'o, mbunge ya Masaku ya katatũ nĩkalĩte vo myaka ĩsu ĩna na kĩndũ. Ĩĩ. Na nyie nasisya aheshimiwa ala tũnathũkũmaa namo na character syoo, nũndũ nĩnamesĩ. Na ũndũ imekalile, nĩmatwĩkie andũ kĩvathũkany'o. Na ve ĩvinda noonie Waita asya, "Ĩ, mbunge ya Masaku yu nĩngwatĩĩe, nĩ nzeo, na mwĩka nesa, yu mwĩkĩte, lei na syĩndũ vyũ." Amaanisha kyaũ? Amaanisha mbesa ii sya mwene nthĩ. Lei mũikanengane. Na asya nĩna MCAs 26. Aimini ena ũsemi mũnene katika mbunge. Kwoou nĩ vena possibility ya kana nũlikĩlĩlĩte, nũndũ nĩwe waneenie. Nũlikĩlĩlĩte mbunge, na ũkethĩa nũkwasya, "Mweka kĩĩ, mwona mwanengane kĩĩ, Wavinya ndeũmesya vinya mwingĩ, yu ngooka kwĩ andũ ata?" Ĩtha akomanie na amwaitũ, na yu akomana namo, ndiketha na entry. Na by so doing, yu ĩthĩa yu nĩwe wona vena thĩna ũsu tũendee naw'o. Na mũisyo wa kĩĩ nĩ kyaũ, mheshimiwa, nũndũ mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku nũkwenda ũthũkũmi, na inyuĩ ta mbunge ya kaunti ya Masaku, nĩwĩsĩ silikalĩ ya kaunti, vai silikalĩ ya kaunti vate mbunge na mũvĩa wa executive. Na no nginya wĩsĩthĩa nĩmwathũkũma vamwe inyw'onthe, nĩ kenda wĩsĩthĩa mwene nthĩ nĩwatetheka. We mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku esa ũtilwa va kavinda kala mwĩ na ngusanĩsyo sya mũthemba ta ũyũ? Kwa w'o, ĩ ngusanĩsyo ti nzeo, nyie a vakwa. Nĩsyaĩtye nũndũ nasyaa nĩ kana nĩtanengiwe jukumu nĩ mwene nthĩ ya Masaku. Ti kũmini nĩ ta special kana ta aseo mũno. Lakini atũnengie nĩ kana tũkamũ represent. Mbunge yĩthaa nĩyo nyũmba ya mwene nthĩ. Ti itũ MCAs, ti ithyoka. Nĩkyo twĩtawa representative. Yes. Kwoou ĩla andũ mekala kala mekala nthĩ matũthũima, mokaa makasya, "Steve, enda mbunge ya Masaku, ũkatũtetheeasye, na ũitũtetea, twae mavata maitũ, ũitũetea mavata maitũ, nĩ kenda tũetewe maendeeo." Isu nĩsyo syĩndũ ila tũtũmawa. Na yu nathi mbunge naĩlĩte kũmanya, nũndũ isu nĩsyo jukumu syakwa. Kũ make sure ũndũ kũ facilitate. Nĩteũsisya ĩ mũno ũndũ ala angĩ meũsindana na ngavana mekwasya. Nĩ kenda ketha nĩnakũnie vala naĩlĩte kũkũna, ũnenga ngavana syĩndũ ila wambĩtisye. Wĩthĩe yu nĩ ĩũlũ wake kũthũkũma, aema ũthũkũma nesa, mũndũ ũla wamũsakũie wamũnengie wĩa nĩ mwene nthĩ ya Masaku. Yes. Makakomana 2027. Lakini yu in this case, yu nũkwovwa, nĩ mwove, nũkwovwa moko. Ũkethĩa ndatonya ũsongaa, ve syĩndũ ũvangĩte kwĩka, lakini siyĩkĩka. Kĩtumi nĩ kyaũ? Kĩtumi nũndũ ĩ mĩao ĩsu ndyaĩsovĩ kana ndyaĩsovĩtũkw'a. Na nye nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno nye nũndũ nasyaa, ketha nĩ kĩndũ mũndũ kũfili ũkwĩwa ena thĩna nakyo, no kyũka mbunge akokosesesya vau. Kana akaenda katika komitiinĩ, akasya kĩĩ kĩsenzw'e. Nũndũ nĩsĩ already syĩndũ mbingĩ no syasenziw'e kwĩanana na mawoni maitũ ũndũ twonaa ta MCAs in committee level. No masya kĩĩ nĩkyo twenda kĩsenzw'e, nakyo kĩĩ ti kĩseo kĩkale ona. Na ĩndĩ mwĩao ũyũka mbunge, nũndũ ũ kawaida nĩ kana ũ mwĩao Waĩlĩte kũka mbunge. Ndina kĩtumi na vai kĩtumi ona kĩmwe kĩ vandũ nĩsĩ kĩtonya ũtuma twĩtha tũtaetete, yes, mwĩao ũsu. Na wethukĩĩsya critics asu meũleana na mwĩao ũsu ũvĩtũkĩthw'a ta ũsu wa Wĩkwatyo Fund. Measya kĩtumi nĩ kyaũ? Wamethukĩĩsya? Vai mũndũ ũkũtavasya kĩtumi. Kũu no kũlea. Wĩw'aa no kũlea, wĩw'aa isu, nĩwĩsĩ twanenga Wavinya vaa, I think ground ĩ, na nũkwona ineena wĩ atena Wĩkwatyo Fund ĩ. Ĩla tũmũnenga, ndaũthi ground, ndaũkwata popularity. Vai kĩtumi kĩngĩ. In short, nĩ siasa. Vai kĩtumi, nĩ siasa. Vai kĩtumi kĩngĩ, nĩ siasa. Inyuĩ ta assembly, nĩnĩsĩ wĩ term wa kelĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, wĩna experience kana wĩna ũtũĩka. Ta mbunge inyuĩ nĩmũthũkũmĩte wĩa wenyu ũla mwatũmwe nĩ mwene nthĩ mũthũkũme mawĩa ala menyu me atatũ. Inyuĩ ta assembly no, yu mũyoka o March wa 2027. Kwĩ amwe maybe maĩtye ivĩla ingĩ, ve amwe maĩtye o MCA. Mwene nthĩ mũmake. Inyuĩ no mwasye kana nĩmwĩyũmbanĩtye kwa mũtiani ũsu ala mwĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ? Rĩu nĩ ĩkũlyo yitũ kidogo, nũndũ wĩsĩ nũndũ mwakwambĩa nĩ yathe kũ. Lakini nĩ na nũndũ wethukĩĩsya maũndũ asu ũkũelesya vaa nĩ kana lakini kwĩna maũvalũku me vandũ. By the way, mevo, mevo, lakini nyie thayũnĩ wakwa ta mũndũ. Yeah. Thayũnĩ wakwa ta mũndũ. Ndikwĩw'a nĩ na thĩna wĩ vandũ, naaĩtha na thĩna na mwene nthĩ. Ona ngatw'ĩka nĩmakĩwa no Ngai. Nĩnĩsĩ thayũ, ngoo yakwa nĩ clean, nĩ clear kana naĩlĩte kwĩka kĩla nasakũiwe nũke kwĩka. Naĩlĩte kũetewa mwĩao ũũ, ona if in fact maybe either ũkavĩta kana ũkavalũkĩla mbunge. Nũndũ no ũkavalũka kana ũkavĩta, it is allowed. Kana either tũkavĩndũa, ũkekala ũndũ tĩkwenda. Ũsu nĩw'o wĩa witũ. Na nĩw'o ũtaandĩkĩiwe. In fact, ĩsu nĩyo primary nini ĩtanengiwe mwene nthĩ ya kũlegislate, kũmũvĩtũkĩsya mĩao. Ve mĩao mingĩ mũno kaunti ya Masakũ already yavĩtũkiw'e. Ona nĩtwĩthaa na youth fund. Ti fund ya bursary ya education. Tĩna so many other funds syaseũviw'e na ayumbe o angĩ maĩ Masakũ. Matena mĩsingi ya ũsisya ngavana ũla ĩkĩvĩlanĩ popularity yake, either popular ata, kana ĩla kwĩtha popular ata. Twĩna mingĩ, ĩla ithyĩ ta mbunge ya katatũ tũneethĩie. Yavĩtũkiwe nĩ ma MCA o angĩ. Ya ũtetheesya o andũ ma Masakũ. Na nĩtũmĩkaa, nĩyo tũtũmĩaa. Bursary fund ĩla tũtũmĩaa, yavĩtũkiwe nĩ mbunge ya kelĩ. Youth fund, yavĩtũkiwe nĩ mbunge ya mbee. Na kwĩna funds kadhaa vakuvĩ itano, ona sya emergency fund, syĩ kw'o, syavĩtũkiw'e no mbunge ila ingĩ. Yu vaa ndyĩsĩ nĩ kyaũ twamĩisye syĩndũ sitatethya. Nũndũ at the end of the day, o kyama wakũlya, tĩkamakĩwa. Yes. Syũme ũkaamũka tĩkũlw'e, ta mbunge ya katatũ, mweekie kyaũ na kyaũ na kyaũ kya ũtethya mwene nthĩ? Eka kũsisya ngavana, na ũla ũkasakũa, na ũla ũtakasakũa. Ithyĩ ta andũ, tĩkeyonea kwĩtha tanengie mwene nthĩ kyaũ. Ĩkũlyo yu, ona talea ũkũlw'a nĩ aa ene nthĩ mbene, nĩnĩsĩ syũmwe tĩkakũlw'a, tĩkakũlĩlw'a o kũla tĩkenda. Nũndũ ti ũseo. Yes. Kwa w'o, ti ũseo kũnũla andũ. Nĩ nzĩa ya kwĩtha, ya kũvinyĩanĩsya andũ. Mana, nũndũ maina ũtonyi wa kwĩyĩte mbunge, moke kwĩtetea. Nĩwasya, ve kĩndũ wasya kana ndwĩyatha kũũ, na nĩwakompea mbunge isu syĩ wĩtina, na wĩ privilege kwĩthwa ũnaĩ mbungenĩ ĩla ĩnaĩ wĩtina, yu wĩ mbungenĩ ĩno. Mheshimiwa, no wakompea mbunge isu, no wasye, no ũtavye mwene nthĩ kana mbunge ĩla twĩ nayo ya katatũ nĩyo the worst county assembly ya Masakũ. Erastus, eka ndikawete kĩu ũmũnthĩ, lakini nĩsĩ wĩa nĩnĩwe ĩvinda. Wĩa nĩnĩwe ĩvinda, nga evaluate. Nũndũ nĩ mũno nyie nendete ũwazi na ũw'o. Ũw'o. Ĩĩ, nĩnendete ũwazi na ũw'o, lakini vena syĩndũ mbingĩ tĩkũvalũka. Vena syĩndũ mbingĩ tĩkũvalũka. Nyie mbunge ya kelĩ nĩnoona ona ithyĩ members, ti ithyĩ tĩkoka na miswada, motions. Ngoka, yu tondũ motion ya alimũ ma ECD kũseũvĩw'a scheme of service. Ĩsu nĩ motion ninyie nookĩte nayo. Yani, kuma ground, ngethukĩĩsya mo andũ meenda ata. Ngokaa yo, ngokasya nĩna motion ngwenda ĩvĩtũkw'e ya andũ ma Masakũ. Nũndũ nĩ alimũ ma Masakũ onthe. Yes. Kana alimũ aa maseũvĩwe scheme of service, mathũkũme ta athũkũmi ala angĩ. Na nĩnĩsĩ ona kenda ndaavikĩa kũimplement wa yonthe, nĩnĩsĩ at some point ĩkatetheesya alimũ asu ma ECD. Nĩnaũtavya ĩũlũ wa bills mbingĩ tĩvĩtũkĩtye. Ithyĩ luckily, nĩtũeteawa bills nĩ executive, unlike ĩvinda ya second assembly. Executive ndyaetae bills mbingĩ. Ndyaseũvasya bills. Nĩ ithyĩ ta initiateaa tĩkona kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo kwa andũ maitũ. Na nĩkyũke. Na ũyona mheshimiwa athi oka kyoo, na ikĩlobea, na kĩikwata support. All the much tũkitaa na ngavana ũla wĩvo. Nũndũ vai o kaũti ĩko. Lakini vavikwa syĩndũ syĩna sya mwene nthĩ, nĩnonie ta vĩtũkya syĩndũ mbingĩ. Mũikwatana mũkavĩtũkya. Ona kĩtaumĩte kwa executive, kĩkauma mbunge, tĩkamanenga, namo makathi kwosa, Makeka alĩ. Okay. Yu vaa mbesa aania, ona ila twĩyaete, idraftĩte tĩkaetewa. Tĩyema nĩ kũvĩtũkya. Nĩ kĩndũ kĩna nthoni mũno. Mwene nthĩ wa Masakũ nĩwe ũkamake. Nĩ kĩndũ kĩna nthoni mũno. Ĩĩ, amanye, nengĩ siasa, tũyũkĩte ũkona siasa, kula. Ĩĩ. Na mwene nthĩ wa Masakũ nakamaka. Ĩĩ. Yu, supplementary budget. Ĩĩ. Budget ya maũtĩ. Ĩseletwe nĩkĩ? Nĩkĩ ĩtavĩtũkĩthĩtwe mpaka ũmũnthĩ na pia main budget nĩyũkĩte? Twĩ matukũ 16. Ĩĩ. Yes. Erastus, nĩwĩsĩ nũkwĩa imwe ndena mosũngĩo. Ũsu no ũvika vandũ ũkasya kĩndũ ũkona ũndũ kĩendete ũkethĩa naku. Ũkethĩa ti ta mwĩkala mũkareason vamwe. Ona ndũkũelewa. Ĩĩ, ndũkũelewa. Nditonya kũtavya nĩ kĩtumi nĩ kyaũ. Nũndũ, na nĩngũnenga example ya syĩndũ kadhaa. Yes. Nonaa syĩkĩka, ikasaanĩa. Matukũ 9 mwei wa December last year, nĩtaĩ na special sitting. Na teetĩĩtwe syĩndũ kadhaa, including na mwĩtawa ADP. Yes. ADP nĩ Annual Development Plan. Ĩla nĩ mindo ĩmwe ya ũvĩtũkya ya kũdeal na budget. Na nĩyookie ve special sitting tatwĩka tineenanĩsya ĩsu. Tandĩkyo nĩ mbunge ona yakwakya. Na iwethĩa tinaelewa yaumw'a nĩkĩ. Nũndũ kĩmwĩao ũtaĩlĩte kũmina na ADP by December. Nĩ kenda ADP, ketha nĩtũvĩtũkisye tĩkatwaa executive. Yathi executive, executive makaenda kũseũvya, kwambĩĩsya kũseũvya estimates. Yes. Makamba kũseũvya ĩla ĩtawa County Fiscal Strategy Paper. Ĩla yũkaa matukũ 28 mwei wa kelĩ. Na maĩlĩte kũseũvya matũmĩĩte ADP ĩla yumie mbunge ketha nĩtũ approve-ĩie. Ya withdrawiwa. Na ya withdrawiwa vakilya. Kuma matukũ 28 kwĩanana na mwĩao mwei wa kelĩ, executive yaĩlĩte kũete CFSP, na nĩyaetie. Isu nĩ ila ceilings sya, kwa ũndũ twonie mindo ĩno ADP yĩilyĩ, twonie department ĩno ndĩvĩtũka mbesa ii, ĩĩ ĩngĩ ndĩvĩtũka vaa, ĩĩ ĩngĩ twĩkie syene. By matukũ 28 yaetiwe, na twavĩtũkya. Then, nesa ona ADP yaetwe mwei wa kana. Yu tũvĩtũkye. Yu no twavĩtũkisye, lakini wĩthĩa no ĩkũlya ĩ. Na yu ADP ĩ yake. Nũndũ already nĩyavĩtũkiwe nĩ ĩvinda. O twĩ ovo, ADP yu ĩthĩa ndũmanya yĩ yake. Okay. Tũkwete mwei wa kana. Yu tũneena. Yu tũneena ve document ĩngĩ twaĩlĩte twavĩtũkisye, yĩtawa CPROP. Nũndũ wa budget. Bado ndĩvikĩte assembly. Yu yĩthĩa ndikuelewa isi syĩndũ delay nĩkĩ. Yu twĩna supplementary budget, taĩlĩte kũkwĩtha pia tavĩtũkisye. Nũnoonie ĩvinda ĩna wĩtina ndĩsĩ ona matukũ meana mwai mũthelu. Kwekiwa special sitting, tũkomeneenanĩsya. Ĩgazetĩtwe. Ĩĩ, na ya withdrawiwa. Na ya ndigazetiwa. Yes. Yu wĩthĩa nũsaanĩw'a ĩ. Nũndũ nasisya, nĩngwona ũ speaker nĩ willing. Nũndũ aendie o gazette ate mũsukume nĩ mũndũ. Nĩ willing, nũndũ nĩwaendie o gazette ate mũsukume nĩ mũndũ. The special sitting. Ona kĩndũ kĩĩ kĩna vata na nĩkyaĩlĩte kwĩkwa. Kũneena nĩw'o, ĩĩ. Ĩĩ, na nĩkyaĩlĩte kũneena nĩw'o. O including ona ĩsu ya December. Ĩĩ. Nĩngĩ kotona kwĩkĩa kĩndũ ũtenda kĩkĩwe. Nũndũ nĩwe na mandate asu. Kwoou nene ya December ngwete kwĩtwa ADP, nĩnĩsĩ aina interest, aina vata ayo. Yĩkĩwe katika mbunge tũvĩtũkye. Lakini vala wasyokaa kuma, yu vinya ũsu ũngĩ kĩndũ kyu kĩngĩ kĩsyokaa kwĩwa ĩ, thiumie kĩndũ kĩ kĩithũkũmĩka. Yu vu nĩvo ũkĩsĩwa tũiweta tĩkwasya ĩ, nĩtũ feel ĩ tũkwona ve thĩna wĩ vandũ. Tĩtesĩ uma va. Nũndũ tũnombĩa o we mwene, no akokĩla akasya sua mũno mbunge nĩneta mbunge for a special sitting. Aicoka ĩngĩ. Na mũthenya ũyũ kwavika, ayasya ndĩĩthĩwa kw'o. Vate kĩtumi kĩandĩke kana wĩsĩ yu kĩndũ kyu kyaĩlĩte kũtĩĩw'a ĩ, nĩ labda mũthenya ũsu ũkĩo follow na holiday. Ũkethĩa andũ no vetha kĩtumi nĩkĩkũeleeka, nũndũ kwĩ holiday, nĩkyo tũdigazetĩie. Lakini ndi gazettement ĩsu yakwa vaithaa na kĩtumi kĩnenganawa. Vai no tu na vai kĩtumi naona, vai kĩtumi kyaĩ kĩandĩke naona ũndũ no kwĩa ĩ. Kĩĩ nĩkyo kyeethiwe nĩ kenda ndĩkethĩwe. Kwoou twekala syumwa itatũ kuma vala ndigazetiwe. Twekala syumwa itatũ, tũkũvĩtũkya supplementary budget. Already nĩ nzelee. Already nĩ nzelee, nũndũ vala tũmĩvĩtũkĩsya, mwako wa silikalĩ wĩvingwa in the next 2 weeks. Yes, tuone nĩ ngwambĩa nene naweta kana, na yu wavingwa in the next 2 weeks. Kũseũvya supplementary, ithyĩ mbunge kũ approve. Wĩsĩ nĩkwĩie nĩtwa approve ya with or without amendments. Kwoou assuming nĩtwa approve with amendments. Ĩtha imini secretariat yitũ ĩsyoke ĩkekale nthĩ ĩngĩ. Nĩ kenda ĩseũvye ũ mwĩao, ĩpublishiwe. Ũilyĩ yu ũndũ mbunge ĩvĩtũkĩsya ũilyĩ. Na wĩthi kwa government printer, ũkaprintiwe nĩ kenda yu nĩtũke kũ forward the same kwa executive governor enda aka assent. Ndĩle ũkua kyumwa kĩmwe na kĩndũ. Na vena syumwa syana. Na vena syumwa ilĩ. Yauma kwa governor yendaa kwa controller wa budget. Kenda nake enda akasisye kana yĩ sawa. Aenda akasisye ĩngĩ o yonthe kana yĩ sawa. Ame approve asye yu budget ĩno, no ĩnengane mbesa Masakũ. Nayo nĩkuaa another one week. Mwĩkalaatĩte pyũ. Kwoou already mwaka nĩ wa cross. Na yu mwaka already nĩ wakĩlanĩsya. Mheshimiwa, make us understand. Tuelewe nesa yu mwene nthĩ ũla wa Masakũ ũsyaĩĩsye in layman's language. Yu main budget bado yĩnesa ũvĩtũkĩthw'a. Supplementary nĩso. Na no ũtavya ũndũ ĩvinda ĩkuawa. Yu nĩtwasye kana ve mũisyo tũkũnũĩe kana ve mũisyo ũkĩte mũnene nũndũ ethĩwa maũndũ asu onthe maikũnĩkĩte, nũkwasya maũndũ ũndũ maendete mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩtũkwona ve na mathĩna ĩ, kĩsaumya mũthya ata kĩ? Sawa, yu nditonya ũneena nũndũ ũmũnthĩ twĩ mbunge, na ũnĩ twĩ mbunge, na no tũendee na kwĩka mikakati ya supplementary budget yũke. O ĩyo nzelee o, nũndũ yu nĩwĩsĩ yoka after 2 weeks. Yu vai kĩndũ kĩkwa procurement na mbesa ta, I mean, ta ĩsu. Vai saa syĩkwa procurement. Already mwaka wĩtha wavingwa. Na saa ingĩ mwaka wavingwa, nĩsĩ nĩ lazima silikalĩ ĩvinge, nũndũ ti Machakos County ĩkũvinga yĩ yoka. Yĩvingwa counties. Silikalĩ syonthe, ona national government. Ĩkavingwa matukũ 30. 30. Ĩkavingwa system. Kwoou tũthiĩ twĩkĩe vitii twone kana nĩkũvĩtũka ũnĩ. Ketha nĩkũvĩta, yavĩta tũsisye ũndũ mekwĩkwa. Lakini tũi admit kana ve na ũvalũku, kwĩtha twĩna document for more than a month o zaidi, kana myei ĩlĩ, yookie mbunge, na tetha tĩtavĩtũkĩtye ũndũ twaĩlĩte kwĩka kĩ-mĩao. Okay. Kwĩna ĩ main budget ĩsu aweta. Na ndatĩla syumwa ilĩ. Kũu next week, na nenda ũmanye kana next week wa kelĩ kana wa katatũ nĩw'o tũkaa mbunge. Kwoou twaĩlĩte kũvĩtũkya vu unless tĩthe tĩketa special sitting. Yu ĩsu main budget nayo next week, Tuesday kana Wednesday. Nĩyaĩle ũvĩta. Nĩw'o yaĩlĩte ũvĩta. Kĩ-mĩao, kĩla tũatĩĩaa mĩao. Nũndũ mwaema ĩvĩtya next week. Na ĩngĩ tĩtha tambĩĩsya kũtũla mwĩao. Nũndũ mwĩao ũtwĩte by 30th of June. Yes. Tĩvĩtũkĩte budget. Twĩna next week ĩyoka. Konĩsĩ asu mavangĩaa, ala mavangĩthasya, asu makĩte ũsukuma. Kotĩsĩ mena ũvango ũilyĩ ata, tũikwetela tone. Aya, yu nĩ kenda tũtume mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Inyuĩ ta MCAs, mwĩthũkũma wĩa wenyu wa oversight, kũsisya silikalĩ ũndũ ĩkũthũkũma, maũndũ ala angĩ mavĩtũkĩthya mĩao, kũ represent mwene nthĩ. Nũtonya kwasya nĩ mathĩna meva mwĩthĩĩtwe mũyĩsĩla, inyuĩ yu ta representatives sya ene nthĩ? Ve mathĩna mwĩthĩĩtwe mũyĩsĩla kavinda kala mũũthũkũma ũthũkũmi ũũ wenyu? Challenges, kũikosaa challenges mavinda onthe. Kwĩ o challenges ila tũkomanaa nasyo, o mavinda angĩ ũkethĩa nũenda project ĩna yĩkĩke ĩvinda ĩna, no yaselea ngo syĩndũ ila sya kawaida. Nũndũ nasyo resources nasyo no syĩthĩte syo issue. Ĩsa nũnethukĩĩsye governor wa Murang'a. Iso ayĩea ngewa ya mbesa. Nũndũ yu as we speak, nĩtĩsĩ kana mbesa sya mwĩso ila syookie county syookie sya mwei wa kana. Sinookĩte matukũ 26. Sya mwei wa katano va? Mwei wa katano. Yu counties nĩsyetelete mbesa sya mwei wa katano. Na isyetelete mbesa sya mwei wa thanthatũ. Nasyo pia kwĩanana na mwĩao, syaĩlĩte kũvĩtũkya matukũ 30 ma June. Ma June. Syumwa ilĩ. Ũ mwaka ũvingwe. Yu nenda ũimagine mbesa sya mwei wa katano na wa thanthatũ nĩmetelete syũke. Syo onasyo sikatũmĩke ndĩ, sikoka na sitũmĩke ndĩ, na makasitũmĩa ata? Nũndũ ĩvinda nĩ ĩthelu, na ndwĩsa procurement process ya silikalĩ nĩyendaa ona mwei ũmwe. Kwoou yu yĩthĩa pena those challenges, na nĩsyo maybe mokaa maka face. Saa ingĩ ũkethĩa kĩndũ wa anticipate kana wa expect kĩkĩke ĩvinda ĩna, kĩnatonya kwĩkĩka. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, tũendee na ũneenany'a na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla nĩwe MCA mũsakũe wodinĩ ya Kalakala, kũya Masinga, Mheshimiwa Stephen Nzue Mwanthi. Tũendee na ũkunĩkĩla ũthũkũmi vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na ĩndĩ yu nenda wĩsĩthya nĩtwakunĩkĩla yu kaunti ya Masakũ ũthũkũmi general, tũmanye kũ vavikĩtwe. pa, na wasisya nthĩnĩ wa financial year ĩno ya 2025, 2026 yũkĩte ũthela, maũndũ ala mekĩtwe nĩ meva, mĩlati ĩla silikalĩ ya kaunti ĩkũnĩte nĩ yĩva? Etha wĩna ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ũthũkũmi Masakũ na ũthũkũmi isionĩ ila ingĩ, no ũkandavya kũendee ata, ũkakũlya mheshimiwa ĩkũlyo, etha nũenda ũmũkũlya ĩkũlyo ĩũlũ wa ũndũ ũkũelesya maũndũ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwa jumla, no ũkatũma ũtũmani kana ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ Facebook na YouTube, twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku o ĩvinda ĩte yĩasa. Kwoou endeea na kũtũma. Mheshimiwa, nĩnaweta kana financial year na nĩtwaweta kana yũkĩte ũthela. So far, mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ, twambĩe na vala umĩte Kalakala, nũndũ nengĩ tũtivo kwaku, na vai ene nthĩ makũsakũie. Nĩ kyaũ mwene nthĩ wa Kalakala na kaunti ya Masakũ ũtonya ũtanĩa nthĩnĩ wa financial year 2025, 2026? Pena syĩndũ mbingĩ, Erastus. Yu ta yu last week tũneekĩa maram sokonĩ wa Kalakala. Ĩ soko nĩwĩsĩ Kalakala yakĩtwe vandũ ungu wa kĩĩma, ĩtheo wa kĩĩma, ti ungu, ĩtheo wa kĩĩma. Kwoou kĩw'ũ kya kĩĩma kyonthe kyũkaa vu sokonĩ. Na nĩyĩthĩĩtwe ĩ challenge kuma ĩla kwambĩĩiw'e. Na yu tũikwĩtaa maram. Kũtema na kwĩta maram sokonĩ. Ĩsu nĩ kwa andũ ma Kalakala. Na tathi, matemewa vandũ vetawa kwa Kata, ĩsyokonĩ kũthi kwa Kata. Kĩangenĩ tũneekĩie maram kuma, in fact, kuma ĩsyokonĩ, tesĩla vandũ vetawa Mũnandanĩ kũthi Kĩangenĩ. Tamatemea na tekĩa maram. Ve vandũ ve kĩsio kĩtawa Wamboo kĩnakwatie borehole. O yu wathi Wamboo wĩthĩa kĩw'ũ kĩmenyuĩa vu mũthenya. Menyuĩa vu kĩw'ũ sokonĩ. Sivitalĩ tweekĩa kĩw'ũ, primary veekĩwa kĩw'ũ, na secondary veekĩwa kĩw'ũ. Yes. Tathi vandũ vetawa Ĩtũndũimũnĩ, the same, menyuĩa kĩw'ũ soko, ve kĩw'ũ borehole yaĩ yenzĩtwe tene nĩ Red Cross, neka ũkekakw'a. Yeekĩwa solar, matangi, yu andũ asu menyuĩa kĩw'ũ soko, kĩla kĩngĩ kaenda sukulu, vau Mathauta, kanisa ya Catholic, kanisa ya Jeshi, vu makanewa kĩw'ũ. Tĩkatwaa vandũ vetawa kwa Mbenge. Ĩĩ. Syĩndũ isu nĩ syĩndũ sya the same year. Ve kĩw'ũ kĩla tũendee kwanza, kĩu nĩkyo tũendee na ũpambana nakyo vyũ. Kĩw'ũ kĩtawa kya Kitwasco. Na nĩkwatĩ ve meeting ĩna ĩyo, no ngĩsoma ĩna ĩtiwa ata nũndũ, yes, ĩtĩkwenda kĩw'ũ kya Kitwasco. Kitwasco nĩ Kitui Water and Sanitation and nĩ company. Kũu yĩmaanisha nĩ Kitui kĩu. Nakyo kĩw'ũ kyosetwe Masinga Dam. Kũu kĩsĩlĩte kwitũ Masinga. Ĩĩ. Na tĩthĩtwe tũyasya ĩ, kĩw'ũ kĩĩ nũndũ nĩ kĩw'ũ kya Masinga Dam nĩ kĩw'ũ kya national. Kĩtũngwe kwa Tanathi. Nĩ kenda Tanathi yanengwa, ĩtonya kũnenga Kitui kĩw'ũ kĩla kyoo, na yĩnenga Masakũ kĩla kitũ. Wĩthĩe kĩla kĩ Masinga, that is Masakũ, kĩmanenjewa na athũkũmi maumĩte Machakos County. Ningĩ tũmanyani yakyo, kenda wĩthĩe andũ maitũ manywa. Ĩ project nĩ mbĩke already, yĩ complete, na nekekwa inspection kuma Masinga. Ĩkesĩla andũ etawa Mũkayaũnĩ, Kautĩ, Kaploti, Nzũkĩnĩ, Wendano. Ĩkokavika Kalakala, kĩw'ũ kyetĩkie, kũu no kũnewa o clearance ĩsu. Na vandũ vangĩ vetawa Sori, tũnekĩie pipeline ya 6.5 kilometers. Onakyo, onavo kĩvo. Kwoou tweteele o clearance ya kĩw'ũ kĩtũmĩke. Masakũ yĩyĩvĩe kĩw'ũ, na tĩvingũwa kenda isio isu syonthe wĩthĩe nĩsyatonya kũkwata kĩw'ũ. Okay. Isu nĩ imwe katĩ wa mĩradi, katika ila mbingĩ tĩkĩte. Ve vandũ vangĩ vetawa Wamboo, nĩtũnekĩie maram. Vethaa ĩlimbe ĩthũku mũno. Andũ asu kũua, kĩndũ kya mbee mayĩkĩaa syathĩ mũthenya mbuanĩ. Manamekĩa sure mũthenya ũla mekĩa kyathĩ, ndaĩ kyathĩ, kwĩ mbua nũndũ nĩ ĩlimbanĩ. Kana mathiko yu kwĩsĩla mathiko ena mbidea na saa ingĩ mĩkakuaa moko. Kwoou nĩtamekĩa maram, ala mokĩte kumĩla vandũ vetawa Mũkayaũnĩ. Lakini so far maram tĩkĩte 3.5 kilometers, nĩ lelũ wa 8 kilometers. Maram tũnekie 3.5 kilometers, ĩsu ĩngĩ tavingũe nzĩa. No phased project. Nĩ kenda tũke kwĩta, tũkũmetea maram baadaye vau vangĩ. Okay. Ĩ. Aya, yu nĩtwamina isu sya Kalakala. Na nĩ ve silanga tũnenzi, sorry, ve silanga tũnenzi, vandũ vetawa Tivũĩ Nzũkĩnĩ. Ĩ. Ona kau nĩũiwe solar, nũndũ nĩ silanga mũnene, ũnenziwe, waiwa, na weekĩwa pump. Vu nthĩnĩ, kĩw'ũ kyakũnwa nza. Lakini ndĩsĩ ve na thĩna wa ũng'ei. Ũũ waya, ĩ cable ĩendete kwa solar nĩnoyiwe, na nĩyo ngwenda kũatĩanĩa nayo. nĩ kenda maende makatũngĩĩwe wĩthĩe meũnyw'a kĩw'ũ nza wa silanga, indo iũlika silanganĩ na andũ. Ĩĩ. Mĩradi mĩnene, silikalĩ ya kaunti ĩla ũtonya kwasya yu mĩradi nĩkwatĩte, kana ĩla ũtonya kũtouch mathayũ ma ene nthĩ, nĩkwatĩte mathayũ ma ene nthĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwa jumla, yu overall, ũthũkũmi wa Her Excellency Mwandu Wavinya Ndeti na silikalĩ yake, ũtonya asya yu silikalĩ ya kaunti maũndũ aa yĩkĩte, one, two, three. Mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o kuma kwa mayuthi, kĩsomo kya ũiiti, ũtonya asya nĩkwatĩte mathayũ ma ene nthĩ. By the way, namba ĩmwe nambĩĩsya malelũ. Yes. Nĩnathũkũmie na silikalĩ ĩla ya Mũtũa. Na nasya nĩsa kwĩtwa ya kelĩ. Na throughout my term, tinaona vandũ tũ manage kwĩkĩa lami. Lakini yu na regime ĩno twĩ nayo, nĩnoni vandũ vetawa Kini kavekĩwa lelũ wa lami. Ĩsu yĩ vaa Mavoko. Ĩĩ. Nĩnonie vaa Mũlolongo vaendee o na kwĩkĩwa lelũ wa lami. Vaa Kathiia nĩnonete vandũ vetawa Kathalani. Ũsu nĩwĩsĩlĩte, veekĩwa lami. Katangi, lelũ wa Katangi nũendee na kwĩkĩwa lami. Sya w'o lelũ yu andũ matonya kũna simũ makasya, ĩ, kwa kweli contractor site. Nĩtwene. Kana nĩtwene, nĩtũnekiwe kuma vana mpaka vana. Isu already nĩ lelũ syavika itano sya kwĩkĩwa lami. Ũtemi wa malelũ, nakwĩa nĩtũtemete malelũ, including wodinĩ ĩsu yakwa ũu naweta. Nũndũ matinga mekw'o, nĩkũnaetetwe nzeke no apinzani ma mama maĩ, anga matinga no nĩmeũkua, anga nĩmekwĩkwata. Matinga maendee na ũtemea andũ malelũ. Kwanza ĩtinga yu yĩtema lelũ na kũkethĩa ndũkwamini, nũndũ yĩtema over 5 kilometers per day. Mũthenya ũmwe nũndũ nĩ ĩtinga ĩna vinya, ĩtinga ĩnene, ĩtinga mpya. Ĩna ĩkalakala. Na mekũla kũngĩ, maendee na ũthũkũma andũ maitũ. Nĩnĩsĩ nĩmakĩisye kũmona. Ĩsu no mindo ĩngĩ andũ matonya kwĩyonea. Kwĩtha twĩna matinga, yu meũtema malelũ, tũkekĩaa o mauta, malelũ makatemwa mauta, ũkethĩa nĩtaendeea na ũtema malelũ maitũ. Kwoou ndeũweta yu ma feeder roads ala mathũkũmĩtwe. Nũndũ nĩsĩ nĩmathũkũme na nĩngwĩthukĩĩsya, nĩnĩsĩ ĩyo Kalakala ĩnaumĩte Kĩvaa. Ĩithi Kĩvaa, ĩnaumĩte Masinga Central. Oyu tũnene nĩsĩ ya Ndithinĩ, yĩ Ndithinĩ. Mpya, no yendee na ũtema lelũ. Ĩithi Ndithinĩ, ĩnaumĩte Mũthesya. Kwoou nĩnĩsĩ nĩ kũteme. Woko Yata, woko kethĩa namo, no maendee na ũtema. Na wodi ila ingĩ, in fact, nĩnĩsĩ Kangundo nĩnĩsĩ kwĩ ĩtinga yendee na ũtema lelũ. Na kĩla vandũ vangĩ, manaĩ vaa Masakũ, matema Kalama, matema kĩla vandũ, nĩtĩsĩ, na ĩndĩ nĩtũnonie, no twonaa si postiwa. Nũndũ nĩmethĩĩtwe mekw'o, tondũ kĩla ward nĩyeekĩwe mauta ma, kĩla ward, ward syonthe syĩ 40. Nĩsyekĩĩtwe mauta ma malelũ, kwokea ũndũ mekwona kwaĩle kwĩtha kũilyĩ. Twoka ũiitinĩ, nĩtwonete gavana ekĩte vitii mwingĩ. Na vu tene, system ĩtanamba kũstabilize, nĩwew'aa kwĩ na inene mbingĩ katika masivitalĩ maitũ. Oyu nĩkũkilĩtye nũndũ sivitalĩ nĩsikĩisye kũthooewa ndawa. Ona kwĩna challenges isu syĩkw'o, ndawa nĩsikũvikaa, no yĩthĩa wethukĩĩsya response ya andũ maitũ ala meũthi kũiitwa, ũyĩw'a nĩmaendee, kwĩna serious improvement. Nthĩnĩ wasyo, no nĩtwona sivitalĩ ya Masii level 4 ũnaakiwe. Ona kau andũ nonaa maendete nzeke sya ĩanga, ũsivitalĩ ũyũ wambĩĩtwe nĩ Ngavana Mũtũa. Ngavana Mũtũa alaunchie sivitalĩ ũsu 2022 mwei wa kana. Na mwei wa thanthatũ ndaĩ kĩvĩlanĩ. Kwoou nde ũndũ ũtw'ĩka nĩwe waakie sivitalĩ ya Masii. Sivitalĩ ũsu, ona ndaĩ mũĩve even a single coin. Sivitalĩ ũsu wakiwe nĩ ngavana Wavinya. Ndithinĩ ve sivitalĩ wa level 4. Athi River nĩsĩ ve sivitalĩ wa level 4 ũendee na kwakwa, nĩ believe nĩ mũthelu nũndũ wasisya nũendee na ũthiũũka, aivingũa syĩndũ isu, syĩndũ visible, syĩndũ syĩvo, nĩnonie avingũa level 3 vaa Machakos Central Ward, wĩkwĩtwa, ndilikana ndisĩ wĩtawa kũ, something, wĩ nguma mũno vaa kĩĩmanĩ, ũnavingũie. Na pia Kamũthanga, nũnavingũie Kamũthanga, nĩtavingũie Ulutye Masinga, nĩtavingũie ĩngĩ yĩ Matuu Ward sivitalĩ. I think sivitalĩ nĩwakĩte sivitalĩ 22. Kũvikĩa oyu. 22 kũvikĩa oyu. Ila mbake. Isu nĩ sya level 2 na 3. Sya level 4, sya level 4 syĩ nthĩnĩ wa ũtalo ũsu. Na nakwĩa level 4 ve Masii. Ve Masii, ve Athi River, na ve ya level ya referral kweta kavaa Masakũ. Ĩla kwĩtha nĩ ũndũ ũmwe na Kenyatta. Na ve ya Ndithinĩ, na ve ya Matuu, bado infrastructure nĩ nthelu. In fact, yetelete kwa kwĩpiwa. Ya Matuu ĩla kwa level 5. Okay. Kwoou isu nĩ syĩndũ visible nthĩnĩ wa department ĩsu, nthĩnĩ wa ũiiti. Twooka syĩw'ũnĩ, netha naweta ũlũ wa kwitũ Matuu, mũtaũ ũtũĩte ũthĩnĩtye andũ myaka yonthe. Mũtaũ wa Yatta. Mũtaũ wa Yatta. Nĩngwĩw'a andũ ma Matuu makilĩtye na Yatta. nũndũ mũtao nũnavukũiwe. O amwe ma naysayers mayo mayasya, "Yee, yanga tũkũkwĩka, yanga imbesa syĩva, yanga vai kĩndũ kĩetwe." Paneekiwe system classic mũno, na nĩkũthũkũma. Yu nĩendee, ona kau twasĩ nĩthelile in the last 2 weeks. Kwoou tũ no yĩũsya isionĩ, twone ũndũ ĩkwĩka. Nũndũ ĩnasenziwe the entire system, including one water pump. Yasenzwa na yeekĩwa ya solar. Nũndũ ngalama ĩnethaa yĩ ĩũlũ mũno, ngalama ya stima. Ũneethĩaa ndĩ kaunti ndĩtonya kũĩva. Kwoou vena syĩndũ serious. Isu tĩsĩ nĩtwona ũndũ ũvingũĩte masilanga. Ndinaweta silanga sya kwakwa syonthe, maybe sya Kalakala. Syĩvo, syĩvo, kwĩ silanga mbingĩ, kwĩ kũndũ kwĩtawa kwa Mũlĩnga, tũnekie waterware. Na ona yu no tũendee na ũsukuma ĩngĩ yo syĩtawa Mathauta. So, wasisya ngalĩkonĩ ĩsu ya kĩw'ũ, nĩnĩsĩ kũu ĩũlũ kwĩ syĩndũ ila siendee na kwĩkwa. Maybe no nĩle ũsimanya nũndũ tikw'o numĩte, lakini Yatta na Masinga. Nĩnzyaĩtye na ũkethĩa nĩneene syĩndũ ũndũ siendee, kana ũthũkũmi ũla ũendee. Ĩĩ. Kwoou generally, woka kĩsomonĩ, ũka wĩthĩa syana sitũ nĩsiũnywa yĩia masukulu. Ti kĩndũ kĩnini. Ti kaunti mbingĩ sitonya kwĩka ũu. Nenda kũtavya Erastus ĩnaendie Murang'a County. Nĩyo wetawa kwĩtha yĩkaa nesa. Nĩ piũ, ĩĩ, wetawa. Na nĩ wetawa syana, school feeding program ta yĩkw'o. Believe you me, syana sya Murang'a inusaa ũsũũ. O ũsũũ kĩkombe kĩmwe kyo kana katavĩla ũũ. Vaa maĩsaa mboso na mũsele na mainywa yĩia. Vaa Masakũ. Yu yĩthĩa yitũ nĩ more advanced. Nĩnonie system yoo ya MYS. Namĩkombea na ya Machakos, na ya Machakos County, ya Machakos County nĩ namba ĩmwe. Ĩĩ. Ona ũno ngwĩ nzeke syĩ kwasya, nthĩnĩ wa budget ĩno yũkĩte, nĩ no ĩkwenda, amwe no menda yumwe. MYS, yo, no ngwĩw'a nzeke syĩ kwasya ũu. Ndiĩsĩ ĩla tũũkomana nĩtũũmanya, o reasons, o itumi mũndũ akanengane itumi nzeo. Lakini nĩ kĩndũ kya mwene nthĩ, kĩndũ kyambĩĩisye, kyapikĩie. Tũyũkĩla tasye program ta ĩsu ĩvetangwe nthĩnĩ wa budget, wĩthĩa nũkwĩthĩa nĩ kĩndũ kito kĩtekũelea. Kwoou MYS nĩ program ĩngĩ nene, nzeo, ĩendee na ũtethya andũ. Nũndũ syana ana asyai metindĩa ũtũkũlya, "Mheshimiwa, ĩndĩ mwosanĩaa va nũndũ nakwa ngwenda kakwa koswe." Kwoou ala angĩ me katika pipeline, metelete mayenda next cohort ya katatũ. Yes. Onamo mekata, onamo moswe. Ĩĩ. Wasisya kwingĩ na masoko nĩ make. Kwa Kalakala ngakĩwa, na kũndũ kwingĩ na bodaboda sheds. Syĩkw'o almost all over, all over the county. Isu nĩ ngalĩkonĩ ya trade. Kwoou wĩsa kwĩthĩa syĩndũ ila mbĩke, syĩndũ ila siendee na kwĩkwa nĩ syĩndũ, ti syĩndũ nini. Nĩ syĩndũ. Lakini amwe ala mengĩ menda kĩvĩla kyo lasima makasya, ti kwĩke. Na mũno ti kwĩke, ndiĩsĩ kana wasya siasa sya Masakũ. Siawa ngavana ndeũthũkũma. Siawa ngavana nĩũyie. Anga nĩũyie. Na vai mũndũ ũkakwĩa oiye kyaũ, na no twĩthaa na documents, tene no syũkaa mbunge. Na itwetewa statements. Kĩla ĩtina ya myei ĩtatũ itwetewa statements, financial statements sya expenditures sya silikalĩ ya Masakũ. Tene no syonekaa twĩ vaa mbunge nthĩnĩ, ko syonekeaa kũya mathikonĩ na syathĩnĩ vau, mbesa sienda kũywa, mbesa sienda kũywa. Lakini watia ũyĩthĩa, nĩsyũvikĩa mwene nthĩ. Issue tene ya empowerment. Already nĩweekie empowerment ĩno ya ikundi. Vai ward ĩte yĩema ya county. Vai ward ĩte yĩema ya county. Vai ward ĩte ivĩla sya county. Na masilia, syĩndũ isu syalonjiwe vaa Machakos, kĩla mũndũ ene na metho. Syatwaĩwa andũ, na isyamavikĩie, nĩwendaa mathikonĩ ũkethĩa o yĩema yumĩte vaa county. Lakini wĩthĩa ve mũndũ ũnũkwasya, "Aiee, syĩndũ isu ĩ, anga vai kĩndũ ĩ." Yu kethĩa isu syavikĩie andũ, nĩ kyaũ mona ii ingĩ sitavika? Na ketha ve mũndũ na feeling ya kana no sile ũvika nesa, no tũseũvye mwĩao ũka ring fence mbesa isu, ũkethĩa siĩka, nĩ kenda ikavikĩe mwene nthĩ. Nũndũ ũsu nĩw'o wĩa witũ naitũ ũseũvya mĩao. Tĩkĩte, tĩsilĩte, tĩkwatĩte. Okay. Ũkethĩa mbesa syatũmĩka nesa. Ĩĩ. Mheshimiwa, wĩminĩa vau, nĩwaweta sectors kĩvathũkany'o, kũla ũndũ kwĩkĩtwe na nĩwaweta almost sectors syonthe. Ĩĩ. Nĩvo ũtonya kwendekethya kwa mĩtũkĩ kwa ndatĩka o ta ĩmwe. Nĩ sectors syĩva ũtonya kwendekethya syongela, vinya wongelangwe nthĩnĩ wa sector isu, nĩ kenda mwene nthĩ atetheke mũnango? Ngakũlwa syĩndũ ila syũ need o kwenanzĩwa isi nĩ kũlwa, ngakũlwa nĩndonya kwasya syũ need kwenanzĩwa no syĩndũ ilĩ. Namba ĩmwe, twĩ na mauta ma malelũ, but we still need more. Ngakũlwa nasya yu pe kĩo mbesa, nũndũ matinga mevo. Nũndũ matinga mevo, methe me wĩanĩ thano mpaka tĩvika mwei wa 10 mbua yue. Ketha kwĩũka El Nino, no tũũtavw'a. Waĩlĩte kwĩthĩa vai vandũ ĩtinga ĩtanavika. Sector ĩla ĩngĩ no ya kĩsomo, kwa ECD, we need, o twĩkĩte nesa nthĩnĩ wa feeding program. Pakekĩwa budget ya ya kwaka ilasi sya ECD. Wĩthĩa kũndũ kũla kũngĩ budget ila syĩkw'o, ndawa ĩtwona siendee nesa. Ndakĩtalĩ syongelelwe mĩsaala. Siendee nesa, tũikwona vena issue. Sectors isu noso nĩ feel, ngũ feel, sikekĩwa mbesa, syĩtha twambatany'a. Thank you. Twĩna ndatĩka nini ta 5 tũmine. Ĩndĩ tũtaminĩte, nĩenda wose ĩvinda ĩno ũnene na mbaĩ ya Mũkamba ĩũlũ wa siasa sya Kenya. Nĩwĩsĩ wĩ mwanasiasa. Na nĩwĩsĩ wa kyama kya Wiper Patriotic Front. Nĩtwonete mũtongoi wa kyama kya Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na timu yake United Alternative Government. Matukũ aya mekwete kwĩyĩtũ. Nĩmekasĩte mũno me Western tour, nĩkũkie ngewa sya kana matonya kũkwatana na Linda Mwananchi. Ndĩsĩ woni waku ĩũlũ wa siasa sya United Opposition na sya serikali pia, nũndũ wethukĩĩsya serikali namo president yasya we ndasindĩka. Inyuĩ mũlengo wenyu mwĩ na agenda, mwĩ na mũvango wa ũthoesya Kenya. Nĩtyo ũtũmĩe mwanya ũsu ndatĩka syathi mũno 2, 3. Eka nasye kwa andũ maitũ. Kwa andũ maitũ ma Ũkamba na Kenya yonthe kwa jumla. Nũndũ kwĩ andũ mew'aa Kĩkamba na mate Akamba. Twĩna ĩvuso ĩseo mũno na sisya siasa sya Kenya ũndũ syĩkalĩte. Na ketha ve vandũ ve mwĩĩtu mwanake yu tũtonya ũneena. Mwĩĩtu ũla mwanake pyũ ũtonya ũtwaĩka 2027 aumĩte Ũkamba. Na etawa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe nũkwendeka nĩ kĩla ngalĩko. Nĩ kĩla ngalĩko. Ona ũkethukĩĩsya Ruto ineena akĩsya ũnene wetwa Kalonzo. Ona wethukĩĩsya timu isu Linda Mwananchi na wethukĩĩsya timu ĩla ĩngĩ, ĩsyĩtwa Kalonzo yĩlĩ o future. Yĩ future nũndũ nĩwe yu so far ũvyaa nĩwe ũtonya kũdeal na Ruto. Ona Ruto no wĩsĩ akesa ũkwata ĩvuso yũkwata Kalonzo, kũu kwasya nĩ ũsumbĩka. Yĩu nĩ kwasya aĩ ndasindwa, anga akasinda kwakya, akasinda kula syumĩte ngalĩ ĩva. Eka ngũnenge example. Ũsete information, na nũndũ ithyĩ ala twĩ katika opposition, ona kina Sifuna asu, Linda Mwananchi yonthe, nĩtwĩsĩ at some point tũkakomana. Nũndũ ithyĩ twĩ na thĩna ũmwe wa silikalĩ ũla wĩvo, nĩwe ũvinyĩanĩsye mwene nthĩ, nĩwe ũtũvikĩtye vau. Kwoou nĩasya, vala twĩkũkomanĩa, wasisya, ũkethĩa endong'ang'ana, Ruto endong'ang'ana kula sya Western. Na ĩsya ND, Wetangula ndatunga kĩndũ, Mudavadi ndatunga kula sya Western. Kula isu ikoka na Natembeya na Sifuna syonthe. Wathi Kisii na Matiang'i, sya nini 1.2 syĩvo, tũkakwata. Paa kĩĩmanĩ ve kula mbee wa milioni 4, 5. Isu isyũka syonthe na nĩwonie ona Kang'ata na mayũka ngalĩko ya kwitũ. Na ve ĩvinda ĩla, ĩvinda yũkĩte ũvika, andũ kwĩthe nela ĩtawa mass nini, defection. Andũ maume katika nini, UDA. Vai mũndũ comfortable. Vai mũndũ comfortable, na vai mũndũ ũtonya ũtavya Akenya kĩndũ kĩtonya ũtuma mew'a methukĩĩsya silikalĩ ũla wĩvo. Vatĩla myei 10 yu, nde ũndũ, nde kĩndũ tofauti wĩka. Ona eka sata, vai kĩndũ wĩka tofauti, ndĩkasenzya. Ang'ang'anie na housing, na housing nini, na nini affordable housing. Affordable housing nĩyaie ene, nĩemie kũkĩlya nthĩ. Kwoou na nĩsyaĩtye, andũ maitũ twĩkwatei nesa na tĩasya, ithyĩ tũũngame vala ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ nĩwũkĩte na nĩnene kana nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte. Tũkamina na Ruto kwakya tene, na nĩnĩsĩ ĩ nthĩ ĩkamesya maũmũ aa twona mekw'o, makaoleka. Maũmũ aa mekw'o makaoleka. Na indication syonthe syĩvo sya kana nĩwe ũkũka kũsakũa kwĩtha e flag bearer wa official alternative, in fact, wa official opposition. Nũndũ nĩsĩ nĩtwakwatana na Linda Mwananchi, ve possibility ya tũketha na formation tofauti, ĩla yĩkũka kũminana na silikalĩ ũũ wĩvo. No tũũsenzisye, no tũumisye. Thank you. Ĩndĩ eka nĩwete o vaa kwa county. Nũndũ no twĩthukĩĩsye, no tũsyaĩĩsye atongoi ala meĩte kĩvĩla kya county. Twĩna ngavana Wavinya, twĩna nĩw'a Makau nũkwenda, mwana-a-inyia, na mwana ũngĩ wa vaa Masakũ. Na we mbee, kĩndũ kya mbee nũnaendie mũlengo wa UDA Waita. Yu tũikwona kĩndũ tonya ũtavya. Na syĩndũ ila ũketwa neena no syĩndũ ila, wasisya syĩndũ ila ũkwasya ũkwenda kũka kwĩka Masakũ nĩ kĩndũ kya ajabu. No syĩndũ ila syĩkĩtwe. Okie Matuu, Waita okie Matuu oka kwasya asakũa akatwĩkĩte Matuu level 5. Already ngavana Wavinya waakie Matuu yatwĩka level 5. Ona saa ingĩ endaa kũndũ atena information. Kĩndũ kya ajabu. Nĩnonie yu ayasya ĩ angai alikai aka devolve health. Anga ivika katika community. Already Masakũ yĩna community health volunteers mbee wa 2000 ila syamũkaa mĩsyĩnĩ. Maĩwe kĩla mĩsyĩ, I think kĩla mĩsyĩ 30 yĩthaa na mũndũ wamũkaa kũmanya nĩ kyaũ kĩendee kũu. Kwoou wĩa ũsu waitũ wa kwĩsilya wathũkũmiwe tene na Masakũ twasonga. Mwana ũngĩ vaa Mavoko nĩmasyaanĩw'e, na nyie ndyaaona mwana wĩtasya, wosaa kĩla, kana wendaa mantha kĩla kĩmanthĩtwe mwĩĩtu inya. Na tũyumya kĩvĩla kwĩ mwĩĩtu inya tĩkanenga mwana inya Masakũ. Yu kĩu nĩona nakyo kĩona thĩna. Na ndaĩsa ũtavya kyamanĩ kĩva, nĩwĩsĩ ndyaaona vandũ nũkũkĩla ona akasya ĩ, we e support Kalonzo asapotiwe. Esa ũsoka neni asya aonye. Osoka neni, ona ma MCA ala wendaa namo ndiaĩwe MCA ũkwasya mwĩnenga kĩvĩla. We endaa akatw'ĩka nowe, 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 na ndakatũtavya ĩ, ona ta nĩwĩsĩ no kĩndũ kĩonthe nũndũ nĩnonie vaa, ĩvinda naĩ vaa Masakũ. Nonie kĩndũ kĩ nthoni mũno. Ainewa kaneni, pena atongoi anini ta Babu Owino na andũ angĩ makanena siasa sya national. Nake aitũtheesya nthĩ sya county, aikotũtavya ngoo ya county. Na mokĩte ona national event, nĩwĩsĩ? So na kũu mĩsyĩnĩ kwĩ syana ingĩ ũsyaasya ũkethĩa ĩ, ve kana kũkĩlasya kwoo kaeni kakambĩĩsya, ose ingane mũkathauke nake vaa, yo aikesole na kĩndũ kĩthũku. Yu it is like it is kwosa mwana ũsu tĩkaiaa kando ĩla kwoo kaeni. Nũndũ yu nũkĩsya ũtũchomea katwanange. Linda Mwananchi twĩ onamo, na yu ayũka ũchoma, na yu nĩwĩsĩ mĩsyĩ nĩkwĩthaa twana tu, wosa tũkatwawa na vumbĩlĩla ũkethĩa aeni mambomi na shughuli syoo kavi maende. Nũndũ yu akoka ũtwanangĩa o syĩndũ silye nesa. Nũndũ ĩna national event ĩnailĩtwe kũna siasa national. Kenda onake akaelevate akavika level isu. Okay. Lakini ĩla watũthesya vaa nthĩ, ekĩtwa twanangĩa. Na nĩtũmanya next time, nũndũ tũkekaa wĩ kenda wĩthĩe syĩndũ sya mũthemba ũsu syĩkwĩthĩwa. Thank you. Ndatĩka sitũ syathela, ĩndĩ, director, kwa mĩtũkĩ vyũ nĩenda ũsya maũtũmani mavũthũ ma ene nthĩ. Boniface Katuku easya, "Mwanthĩ, you are dispensing wisdom, keep it up." Nixon de Flonac Mbithi easya, "We need Wĩkwatyo Fund. MCAs hamko serious, tutarudisha gavana Wavinya Ndeti na tuang'oe nyinyi." Yule mzee John easya, "Ũthũkũmi wa mama nĩwonekete nĩ mwaĩlu. Ma MCA nĩmo mekwananga wĩa wa mama. Wĩkwatyo Fund nĩ ya kũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ nĩseng'a nĩ ma MCA ala matekwendea ene nthĩ ũseo." Nake ũla Faith wa Mackenzie easya, "Wisdom oozing." Nake Main Switch easya, "Erastus Nzomo, ngethesye Deputy Speaker mũno, Honorable Stephen Mwanthi aeleetye syĩndũ nesa." Nake mũndũ ũnwĩtwa Simon Mutie easya, "Wisdom detected. Wale ma MCA wanakataa Wĩkwatyo Fund, tutawakataa 2027." Paul Mwendo nake asya, "MCAs wa Machakos, kweni serious. We need to develop our county through empowerment, better health, roads, street lights, and ECD and many more, and that could be accomplished through our able governor, Wavinya Ndeti." Nake Mutinda Mutisya nĩwe wa mũthya asya, amba kwĩkĩa emoji sya ũtheka. Na akasya, "Mwesh, ndwaumĩsya makaũ mũno. He is watching, typing and deleting." Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma ene nthĩ ala matambany'a naitũ. Mheshimiwa, masaa maitũ mathela. Asu ti amwe ma ene nthĩ. Ndeke ngũnenge ndatĩka ĩmwe. Vai kũlya nakũlw'a no mawoni. Ndeto syaku sya mũthya ndatĩkanĩ ĩmwe. Sawa sawa, nĩ asanti. Nĩenda kwasya, ithyĩ ta andũ ma Masakũ, tĩyũmbani na tĩeka kũswĩwa kana kũtavw'a syĩndũ mũndũ ũte na evidence. Tĩeke kũka tĩeteetwe mbwaũ sya ũvũngũ. Mũndũ ayũka na ũvwaũ kũtũandĩkĩa syĩndũ, kũtũandĩkĩa na ũvwaũ nũndũ nĩmũkũandĩkĩwa syĩndũ ũvwaũnĩ. Ambe mũandĩkĩe o nake ila syake nũndũ ethĩĩtwe ovisinĩ myaka 15. Asyaie myaka 15 Mavoko nakwa ngwatĩte mbesa siana ũna, na nĩtũmĩĩte ona kwa andũ ma Mavoko, na ngamamanthĩa one, two, three. Nũndũ always twonaa mũndũ ayũka o kũ launch bursary, o kũ launch bursary, o kũ launch bursary. Yu tiaĩsa ona ilaunch kĩndũ for 15 good years. Yu ayũka ũmwĩkĩthya masavu ma ila sikwatĩtwe gavana Wavinya, nake amũtavya ila ũkwatĩte Mavoko kwake, nũndũ ũtonyete kũtetheesya andũ ma Mavoko. Kũla, vala vangĩ nĩ national, tĩsisye, tĩkwatane vamwe. Na Kalonzo wa Musyoka ĩtha yenda foot soldiers. Tĩtw'ĩke kĩndũ kĩmwe ta mbaĩ. Ta mbaĩ ve kĩndũ tũkĩsye kwĩwa. Nĩtĩkĩsye ũkũlya ĩ, ũtakũnĩa Kalonzo kula, ũũ wĩ kĩvĩlanĩ Ruto akauma. Ũsũngĩo nĩ kana nũnaneenie we mwene, aasya kula syaema kwĩana, akanengane ũsumbĩ. Kwoou Akamba tĩekana nzika. Ithyĩ takekwa twanangawa nĩ nzika isu twĩthaa nasyo, tũikokũlya kana akauma. Come 2027, tutalazimisha na tutasukuma. Kula ĩkakũnawa na tũikũna visa. Tĩkatala, si amina ũtalo, ABC maitũma naitũ tũitũma. Kĩla katika polling station. Nũndũ tũyĩmba tũivũa ngũĩ tondũ kũvũa ngũĩ, twĩtha tũivũa ngũĩ na maisha maitũ. Okay. Tĩkaitalĩla kuma polling station mpaka national, tũkemba tĩsĩ ũndũ siana, na nĩnĩsĩ kula sikeana. Thank you. Ĩĩ, kwoou ti asante. Masaa maitũ mayatũvĩtya vau. Twĩkamantha o mwanya ũngĩ nũndũ wa maũndũ nĩ maingĩ mũno. Nĩ kana syĩthĩe twaendeea na kũneenany'a. maũndũ aya ma ũthũkũmi na siasa maithelaa. Nĩ mũvea, na ĩndĩ twethĩwa nake mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla nĩwe MCA mũsakũe wodinĩ ya Kalakala, ĩkatĩnĩ kwa Masinga, Mheshimiwa Stephen Nzue Mwanthi. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane mwendonĩ wa saa 7 kũmanyĩthya kĩla kĩtha kĩendee na ũkĩtĩka nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa nĩ kwendea.